channel jotono no lamso tabok jeng mia ni no kisa nailenai nadi mia puro norok no ang mani je 7 ending kintu abo actually house thangka hingke 7 house phairi ka mia pura hingke kokroi abo hai wngka hingkai waisa wuisu to mix ongo hai pano sob somai mix ongnani kogya jodi tini mia ni jora o je loss ongoi tongnai rok hingke tini ni salon rok taisa hit bari rei thangdi norong loss kobarnai mia pura ang norong no nadin extra o 90 di mani 91 se phai di sio second no kokroi hingkai jeng tini ni bagoi norong no haini hai ang common number nai ega norok kaisa comment khaisadi norok only guti 10 ta guti khaide norok no nai naki guti kwbang khai nai kintu 10 ta guti ba khai norok no rikha hingkai kintu abo khug nangmani kom ongnai hingkai jodi guti tai kisa jodi bangrui rikha hingkai hingke abo nangnani chance tongo hingkai norok jodi takphana channel no subscribe khaiya hingkai please subscribe khai ready tal wngoi tongo hingkai bell icon no click khaiui norok salbrum no ani channel bai kwrwngoi tongo hingke chwng tabuk puila norok no guti riwano ang hingkai norok tini salo tamo tamo guti thwngnai norok naidi hingkai norok bagoi ang tui phaijak norok 43 norok thwngoi mannai hingkai 17 thwngoi mannai tarpore 39 thwngoi mannai tarpore 77 tarpore 79 tarpore 76 73 71 hingkai 43 47 41 45 tarpore 90 tarpor 98 95 97 hingkai abo guti norok no tini ni swngno rikha fix abo no tini ni salo hingke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 kan guti tini ni bagoi 16 kan bisingo success wngoi mano hingke norok 16 ta guti thwngdi tai norok no house ending bo rinai house ending wngkha tini ni salo norok house wngkha 5 house tarpore 5 house thwngoi mannai 9 house thwngoi mannai tarpore 4 house norok thwngoi mannai hingke o 3 ta house tini ni bagoi norok no fix rikha hingke norok ni bagoi o 3 ta house no norok tini play khlai nai di chajagai tongo hingkai jodi norok bokha o single o 3 ta ni bisingo single house thwngnai hingke norok thwngoi mano hingkai ending ni bisingo hingkai norok ni bagoi 2 ending norok thwngoi mannai 8 ending thwngoi mannai 0 ending thwngoi mannai hingke obono tini ni ending fix hingke norok oro ni bo chajagoi tongkha hingke norok play khlai mannai hingkai tabuk chwng house no swkang sukurui norok no rinai hingke 5 house ni bisingo jodi phaika hingkai norok ni bagoi 5 house ni 51 phaina chance tongo 53 chance tongo 56 chance tongo 57 chance tongo 58 hingke norok obono play khainai di norok chajakha hingkai norok obono play khainai di hingkai 9 house ni bisingo jodi phaila hingkai norok 91 no play khainai mano tarpore 90 no play khainai mano 93 no play khainai mano tarpore 95 no play khainai mano 97 no play khainai mano hingke obono fix ani hisabo jodi 9 house ni guti phaila hingkai hingke 4 house ni guti jodi tini phainai hingkai 41 norok play khaidi 43 play khaidi 47 play khainai mano 49 play khainai mano hingke oro 4 ta guti norok obono no chajakha hingkai norok tini salo play khainai di success mannai ni khakau hingkai ending ni bisingo jodi phaila hingkai norok ending ni bisingo jodi phaika hingkai norok 2 ending ni bisingo wngkha abo to norok ending thwngsidि abo asok video log roliya hingkai tabuk norok no tai kaisa
রিওয়ানো ফিক্স গুটি ani hisabo tinini salo jodi fix guti keno rong bagoi 43 তারপরে 56 90 তারপরে 98 তারপরে 51 তারপরে 17 ওকে আর 6টা গুটি ন আনি তিনিনি bagoi anara fix guti genera o fix guti no saja kankebo nara o fix guti no nara play khainai di fr tai sr oke sobসময় fr tai sr no rok sabro no play khainai di kaisa no success manai nei ang khakau oke norok guti kom nanai ingka no guti kom na rinai kintu guti kom ni jaga go somoyo mistake bo ongoi mano somoyo nangoi mano kintu nangkha norok ni profit ongmajar ingka ma jodi nangoi tongkha norok please comment kaisa di norok only 10ta guti rinai tai 2ta house rinai ingka aboni bisingo norok ni abo success ongnani phano chance ongnai ingka norok jodi omai ke guti nangoi tongkha kai norok comment khai sadi norok nang omai guti phano rinani chaitoknai norok ingka kwbang loss ongyatui kom loss ongma baino manphungkhe kwbang profit ongmajak ingkhe norok jodi nai tongkha please share khai ridi norok ni friends rok no ingkhe tei bo ano chubadi hambai।